Mak, lôn mak péng SPP. Mak, lôn mak jak kuliah, mak, di Banda Aceh, mak beuh, tamat SMA. Mak, lôn mak tamat SMA nyoe nah, mak. Lôn mak tamong teuntara, mak beuh. Gét neuk, man mak tanyoe kan hana péng. Aneuk meutuwah, meunyoe keu gata aneuk meutuwah, umong nyang toe glé nyan aneuk meutuwah, akan mak peubloe deumi gata ngon lewat aneuk meutuwah. Teutapi keubanyakan uroe nyoe, di saát geutanyoe meubalot deungon kafan, di saát babah nyoe ka neugunci lé Allah, roh berdiri di hadapan manyét, meulihat aneuk nyang tatinggai sinoe di donya, meulihat aneuk nyang tatinggai sinoe di donya. Nam boh aneuk tapeurayeuk, nam boh aneuk tapeurayeuk, seugalanya takorbankan keu aneuk nyan. Teunyata di saát detik-detik teurakhir geutanyoe meuhadab Allah, dijak bak geutanyoe, didong toe ulée geutanyoe nyang na di peudiman badan geutanyoe, diyok-yok geutanyoe, "Mak, bék lé neuwoe, mak. Ayah, bék lé neuwoe, ayah." Cuma rhot ie mata. Teutapi aneuk droeneuh nyang na neupasoe ileumé dalam dada nyoe, nyang na neupasoe ileumé Allah lam dada nyoe, di saát geutanyoe tawoe bak Allah, dicok Al-Qur'an, dicok Al-Qur'an, dijak di sampéng geutanyoe, dijak di sampéng geutanyoe dibaca Al-Qur'an. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Namun, mi meutuwah, lam siribée siploh droe na aneuk nyang lagée nyan, dalam siploh sidroe na aneuk nyang lagée nyan. Teukadang geutanyoe tujoh boh teuh aneuk, meusaboh pun aneuk geutanyoe hana nyang meunan. Na tujoh boh aneuk, ban tujoh boh aneuk dipeusakét até geutanyoe. Aneuk phon, taingat keu aneuk phon uroe nyoe mungken-mungken saja ka na dalam sel, dalam peunjara, kasus narkoba. Taharapkan masa lam kandongan sigam nyan, sigohlom jih jeuet keu sidroe peunjual barang nyang diharamkan. Masa lam kandongan, tameuayah-ayah ngon ayah sigam, geukheun lé ayah sigam, "Soe taboh nan mak?" "Muhammad." Nan cukôp gét geuboh lé mak geutanyoe Muhammad, teutapi rayeuk aneuk nyan kareuna salah tadidik lé geutanyoe. Uroe nyoe aneuk nyan dipeusakét até geutanyoe. Nyang laén lom nyang uroe nyoe nyang ka u Malaya, nyang ka u Malaya, cuma tadeungoe isu bak gob, tadeungoe isu bak gob, si Muhammad ka kaya di Malaya, si Muhammad lhée boh moto di Malaya, si Muhammad péng meu-M di Malaya. Ma lam gampông, jangankan aneuk ditelepon ma, geutelepon lé ma aneuk u Malaya, han diangkat kadang mi meutuwah. Peudeh até nyoe, peudeh até nyoe, sikureueng buleuen dalam kandongan. Lahé jih, lahé jih mi meutuwah. Uroe nyoe jameun ka canggih, mungken ka na ayôn, ka na ayôn listrik, tapi mi meutuwah watée tapeuayôn sigam nyan, tapeuayôn si Muhammad masa-masa bayi. Tajaga, jangankan dikab lé binatang nyang laén, meusaboh jamok aneuk geutanyoe, moh até lôn bék dikab, uroe nyoe jih ka di Malaya, jangankan ditelepon tanyoe, tanyoe tatelepon jih kadang han diangkat. Beukah até nyoe, leubeh-leubeh lom, uroe nyoe mak geutanyoe ka neuwoe bak Allah. Ayah, ayah nyang peureunah geubi-bi péng geutanyoe tieb uroe Tuhan. Mak, mak geutanyoe nyang peureunah geupeurayeuk geutanyoe, geujaga geutanyoe. Uroe nyoe roh meumanggil-manggil aneuk, aneuk nyang lalée deungon hareuta. Mak geutanyoe nyang tinggai dalam kuburan nyang hana soe peugleh uroe nyoe ka meurot keudroe. Lam uteuen tatinggai keubah mak geutanyoe. Roh meumanggil, "Ya Allah, peue aneuk lôn hana lé teuingat keu lôn, ya Allah? Awak lôn beudibaca Al-Qur'an lé aneuk. Hana ditinggai. Nyan pembalasan, padahai na geupeusan padum-padum uroe treuk di saah gobnyan rab meuninggalkan donya nyoe aneuk. Rasa-rasa jih aneuk meutuwah ma hana treb lé. Aneuk. Rasa-rasa jih ayah hana treb lé kan ayah woe. Sakét dalam dada ayah nyoe cukôp that sakét aneuk. Lôn peusan bak gata aneuk. Bèk gata tinggai seumbahyang aneuk. Di saah lôn ka lôn woe bak Allah, tiep malam Jumat aneuk takirém doa keu lôn. Teutapi geutanyoe uroe nyoe sibok deungon umong nyang neukeubah lé gobnyan. Laén-laén lom aneuk, di saah lheueh khanduri tujoh nyang aduen di lakée tak adoe meudawa umong. Nyang adoe lakée tak aduen meudawa lampôh. Ureuëng chik ka neuwoe bak Allah hana diingat lé. Mudah-mudahan maka jih mi meutuwah bèk neusia-siakan aneuk ureuëng droeneuh, utamakan akhirat barô dunia. Kon hanjeuet aneuk ureuëng droeneuh neupeutamong teuntara. Kon hanjeuet aneuk ureuëng droeneuh neupeutamong peulisi. Neupeutamong lé Al-Qur'an lam até aneuk ureuëng droeneuh. Seandai jih aneuk ureuëng droeneuh jeuet keu teuntara, maka aneuk ureuëng droeneuh akan menjadi teuntara nyang bertakwa kepada Allah.